Ngai mwathani mundu nä ikaraga å rä oä må ndå agaikaraga å rä oä na ndå kageri kwä hanania na må ndå å ngä na ndå kageri gwä tua tawe å kwenda gå ikanda mä tugo ya andå angä tondå niä kå ndå ndä rarä gå cera nginya ndarikana å horo å cio ngambunjika nä gä keno nä kä tondå å kä arire nginya ndå rekä ra kä rä a gaturumo ndirä gå cera na gå kå western hä rä rä a gwatenga ndå rarä hakuä ndirä gå cera na kå western kwä må tumia watå raga gå kå må rata wakwa må no akä njä ra å ka å tå cere ona ithuä wone mä ikarä re itå kä ndå kä a mbere ndambire ngä rega nä twä thambire nja rå ä nä kä twä thambe nginya tå må ndå tå nini we å kä rega nä kä niä ndamä må tugo itå wa å ndå ire rä tå tithambanagia na ciana ona tiga na ciana ona andå agima ndingä thambanä nao rä u kä nä kä kä rakå rakaririe kä u tiko kä randakaririe thikä rä ria ndekire atä rä rä ona ciona nä ndaikarire ona itarä kä hota koma gwake niä å rakomaga kå ahoire må ciå ngä hau rä u nä ndaraga kå ngacoka ngakä roka gwake twatinde tå gä theka no ndaigua ngoro yakwa nä ranjä ra we må ndå å hiå kana må ciä we kå ndå gå tikwagä rä ire tondå ndekire å guo må thenya wa mbere ndä toro rä tå tigä komete nake å rä rä å mwe aya koguo nä må tumia kwenda kandakwä ra atä kaåiga nä må thuri arabu tå komete rä niä ngä igua kä ndå kä agwä ra å rä rä igå rå pa ta gä kuo ndå tigä kå rä å rå agä kuo haya ngä coka gä kä ndå kä u rä nä kä anjia gå thiä wega nä kä anjia gå thiä tä kä ndå kä rathiä ngä må ria atä rä rä nä kä kä u igua rä a kå njä ra atä nä nyoka koma atä kä atä nä nyoka koma we ndakwä ra atä rä rä ndarå gire biti thate na igå rå kä mathai ngä mwä ra atä wanjä ra atä må ndå å yå watå kire gwä ka atä a ndamwä re niä tondå kwakä rä å tukå ndingagä thiä kå hoerwo tona må thenya å cio niä ndarä njä kaire thä gacituru-inä andå aya matirä maå ndå mega ta maka ona rä kå we gå tingä njagä rä ra rä u nä ho no ndamwä rä ire niä okorwo nä kwenda tå hå rå kange nawe gå torä må rata wakwa hoera toro kå ndå kå ngä we ningä ndingä hota gå thiä na mbere na kå rarania na nyamå cia gä thaka we ona nä njå ru pole